Нобэ къыдэплъ псоми фи узыншагъэкӏэ, фи щыӏэкӏэкӏэ дыфщӏэупщӏа иужь, сэ фыщызгъэгъуэзэну сыхуей мурадкӏэ гурылъ тщӏауэ дыкъыщӏежьар. Дэ иджысту Хьэбэз къуажэ дыщыӏэщ, Къэрэшей-Шэрджэсым щыщыӏа пасэрей Къэсей хьэблэ жыхуаӏэу щытам. Мы жылэм щопсэур, мы жылэм щолъащэр, мы жылэм къыщалъхуащ Адыгэ хэкур зэрыгушхуэ, зэрыпагэ, тхакӏуэ, усакӏуэ, уэрэдгъуоу. Дэ игъащӏэми адыгэм жыдоӏэр, пшыналъэр бгъунлъэмэ, лъэпкъыр мэукӏытэ жоуэ. Дэ ди гум илъщ ену. Ди макъамэмрэ ди пшыналъэмрэ ди уэрэдхэмрэ хъума зэрыхъуным. Ар хэту пӏэрэ зыӏурылъыр, ар хэту пӏэрэ зэлъытар? Сыт дэ тщӏэфрэ нобэ? Сыткӏэ лъэпкъым и зыкъэщӏэжыным, лъэпкъым и зэхэщӏыкӏым, лъэпкъым и гупсысэкӏэм, лъэпкъым и дунейм сыткӏэ дыщхьэпэфрэ жоуэ дэтхэнэ зыри дызэпыпщын хуейуэ къыщӏэкӏынщи. Атӏэ мы Алий апхуэдэ ӏуэху телъыджэхэр, ӏуэху угъурлыхэр, ӏуэху нахуэхэр, ӏуэху къабзэхэр зэблихыу си щхьэкӏэ сэ собжыр. Ауэ нобэ Алий дэ дыщӏелъэӏуар, Алий къыщӏетшэжьар, я унэ къыщӏитшар зы гупсысэ. Уэрэдыжьхэмкӏэ, и гум къинамкӏэ, дяпэ ита лӏыжь ӏущхэм, дадэжь ӏущхэм, дадэжь ӏумахуэхэм яхуэзэ зэпыту апхуэдэ къабзэу ди нанэ пагэхэм куэдрэ яхуэза. Иджы мис абыхэм япкъкӏэ къикӏыу жьэрыӏуатэкӏэ, езым и акъыл зэхэщӏыкӏымкӏэ, езым и гупсысэм къитӏэсауэ, Тхьэм и шыкуркӏэ езым шыкӏэпшынэри егъэбзэрабзэри, Тхьэшхуэр къызэретар макъ дахащэ зэриӏэра, занщӏэу мыбдеж щыжысӏэми ягъэ кӏынкъым, адыгэ лъэпкъым нобэ нэхъ макъ жьгъыру дыдэу яӏэ Шэрджэс Асияти Алий и пщащэщ. Мис мы махуэу нобэ дэ дыщытхэ дыдэм Асият Журтейм, Израилым ирагъэблэгъауэ Ташло Алий и гъусэу махуэ хьэлэмэтхэр щегъакӏуэ, а Журтейм щыпсэу адыгэ къуажэм адыгэ пшыналъэм, адыгэ уэрэдхэм щигъэгъуазэу ара. Ари псалъэм къыдэкӏуэу жызоӏэр, сыту жыпӏэмэ, унагъуэм а нэрынэ-нэрынэу зэпыщӏэн хуейуэ щытыр Алий дей щыкъутакъым, и пхъум къыпища Тхьэшхуэм апхуэдэ насыпи къритауэ ари зы уэрэдгъуоуэ ди лъэпкъым диӏэ. Ара, Алий, сэ иджысту емыкӏу къысхуумыщӏ, уэ щхьэкӏэ жысӏэн хуейуэ сэ къэслъытари. Иджы сэ сыхуей псалъэр уэ пщтэуэ. Ди цӏыхухэр щыбгъэгъуэзэну нэхъ уи псэм нобэ къебгъэрыкӏуэ, уи псэм пиупщӏурэ, мис мы уэрэдхэмкӏэ ди цӏыхухэм дадэгуэшэн, абы епха хъыбарыжьхэмкӏи цӏыхухэр щӏэдгъэдэӏун. Щӏэблэм ар зэхихмэ, щӏэблэм ар къыбгъэдэувэмэ, щӏэблэм зыщӏишэмэ, ди насыпми нэхъ зызэридзэкӏыну, нэхъ кӏуэпӏэ гуэрэ къигъуэтыну къыщӏэкӏын. Аращи, нащтэ псалъэр, Алий. Зэрыжыпӏам хуэдэу, Мусэлий, аддэ сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ илъэс щэныкъуэм щӏигъу ипэкӏэ къыщыщӏэдзауэ, сэ хъыбарыжьхэр, таурыхъхэр, ди адыгэ уэрэдыжьхэр зэхуэхьэсыным си гур си псэр хэпщӏауэ, ауэдурэ сыкъэтэджащ. Ар куэдкӏэ зи фӏыщӏэр си адэ къуэш тхьэмыщкӏэ Шэрджэс Хьэмтал, абы езыр цӏыху щабэу, цӏыху гуапэу, ди ӏуэрыӏуатэм нэгъэсауэ хищӏыкӏыу, пкъы псынщӏикӏ иӏэу, акъыл жаникӏ иӏэу, ныбжьэгъубэу щытти, бжьыхьэ щӏыӏэ хъууэ бадзэ щыщымыӏэжым дей пщыкӏутху, пщыкӏухым нэсу гъэлъэхъуми, мэл пшэрми бгъуэ ящӏурэ бом яшэу бом палъэжт аби щӏымахуэ псом абы я дей къызэхуэсыпӏэу, абдежым хъыбарыжьхэр щаӏуатэу, щызэхэсу, иджы ауэдэу щӏымахуэр ирахыу щыта. Абы сэ зэкъым, тӏэукъым сазэредэӏуар. Сэ пасэу мандолинэм зезгъэсауэ сеуэти, ахэр къызэхуэсмэ, дэнэ сыщыӏэми сыкъагъуэтыжти, апхуэдэу. Сэ сцӏыху тӏэкӏум сакъыхуеуэу, зазмыгъэлъэӏуу иджы сахэстрэ, ауэ къызэрымыкӏуэу еджапӏэшхуэ къысхуэхъуа сэ а гупыр, ауэ къызэрымыкӏуэу. Абы къинэмыщӏауэ, мес, ди Къэсейхьэблэжьым зэрыадыгэ хэгъуэгуу зыщӏалъысауэ уэрэд жыӏэ гуп лӏыжь хьэлэмэтхэр диӏащ, ауэ адыгэ къуажэ къэскӏи апхуэдэ яӏащ, ауэ мар нэгъэсауэ хуэӏэрыхуу дахэӏейуэ жаӏэу щытащ. Ахэм илъэс тӏощӏым щӏигъукӏэ сэри мы самодеятельностым ди уардэунэм абы дыщызэхуэсу ди Адииху ансамблым дыхэтти, абы зыщыдгъэхьэзырми, зыкъыщыдгъэлъагъуэмикӏ, ахэр накӏуэрэ даунэтӏу, къыдачэнджэщу. Уеблэмэ пыӏэ тщхьэрымыгъыу а унэм дыкъыщӏамыгъэкӏыу, адыгэ хабзэжьхэр дагъэгъэзащӏэу иджы ауэ дызэгъусати, ами ауэ къызэрымыкӏуэу егъэджэнышхуэ къытхуащӏащ дэ ди ныбжьым. Иджы абыхэм зыщӏыпӏэм къыщымынауэ щышынэхэу, я псэр къузауэ тепсэлъыхьын щышынэу щыта Урыс-Кавказ зауэм, адыгэмрэ урысымрэ щызэзэуам щыгъуэ, абы тхьэмыщкӏагъэ къытхуихьам, насыпыншагъэ къытхуихьам, абы зы псалъэкӏи утепсэлъыхьу ядэтэкъым. Партым и хабзэрат зэрыгъэувари, ауэ щэху цӏыкӏуу, нэгъуэщӏ къыдэмыпсалъэ, къыткӏэщӏэмыдаӏуэу сыту щыщытхэм дей зыгуэрхэр къыджаӏэу зыхыдагъэхыу щыта. Абыхэм щыщ сэ уэрэд зыбжанэ зыхуэсхьэсыжа уэрэдыжьхэу. Икӏи мис дэ ди псыхъуэ, Инжыдж псыхъуэ къэсщтэнщи, мыбыхэм Истамбылакӏуэм щыгъуэ дагъэкӏауэ щытахэм яусыжауэ, быдахуахэм яусыжауэ уэрэдыжь щыӏэщ, Урысейм дреху жэуэ. Ар сызыгъэтхыжауэ щытар Туаршыхэ Мухьэмэд тхьэмыщкӏэт, дэ анэцӏэу Бабут дызэреджэри, и хьэдрыхэ фӏы ухъу, езы мыгъуэр псэужкъым. Абы щыщу, а уэрэдым щыщ дыдэу Уэхъутэ Амдулыхь тхьэмыщкӏэ мыгъуи едзыгъуитӏ къызжиӏэжауэ си гум илъти, ари абы хэзгъэувэжри хэувэжа хьэлэмэту. Гъуэщокъуэ Хъусин тхьэмыщкӏэр абырэ езым я кабинетым дыщӏэсу, адэ я пэшым дыщӏэсу, хыщӏ гъэм дей Истамбыл гъуэгужьыр псалъэ зырызурэ зыхуэсхьэсыжауэ газетым къызэрезгъэдзэну щысхьам щыгъуэ, си тэмакъым цыхъ къимыкӏыжыхукӏэ жызагъэӏауэ щыта. Апщыгъуэм езы Амдулыхь тхьэмыщкӏи мис мыри щыӏэщ, жери къыхидзэри едзыгъуитӏ нэхъ жимыӏэу щигъэкӏыжауэ щыта. Апщыгъуэм апхуэдэ уэрэдхэм утекӏуэдэну зыми щыщтэкъыми, Хъусин тхьэмыщкӏэр сыт щыгъуи сакъти, уэ Амдулыхь хъунщ ар иджыстукӏэ, итӏани зыгуэру жепӏэжын жери щригъэтхауэ щыта. Ауэ Бабу тхьэмыщкӏэм абы и закъуэкъым, уэрэд зыбгъупщӏ зэтӏысыгъуэ къудейм сигъэтхыжауэ щыта, ар ауэдэу лӏы гурыхуу, езым и макъ дахэ иӏэу хьэлэмэту щыта мыгъуэщ. Зауэми сытми хэтауэ. Ӏуащхьэмахуэ бгыжь гущэрэ зэрыбгы дахэт, дахагъэу щыӏэхэр хэкужьым къинауэ. Уэ докӏуэ, докӏуэ, Истамбыл докӏуэж, ди адыгэш гущэм Урысейм дреху. Хьэбэз къуэкӏуэцӏышхуэ гущэм хывыбэр къыдахур, пащтыхьыжьым и дзэмыр ди хэкум дреху. Уэ докӏуэ, докӏуэ, Истамбыл докӏуэж, ди адыгэш гущэм Урысейм дреху. Адииху джабэжь гущэм псынэшхуэр къожэхыр, Инжыдж ежэххэми зэдевгъэфэж. Уэ докӏуэ, докӏуэ, Истамбыл докӏуэж, ди адыгэжь гущэм Урысейм дреху. адэжь кхъэлъахэ гущэр екӏэ къыдогъанэ, Си анэ мылъхужынри пащтыхьым къыхуокӏуэж. Докӏуэ, докӏуэ, Истамбыл докӏуэж. Ди адыгэжь дыщэм Урысейм дырейщ. Ерыжыб фӏыцӏэжь гущэхэр икӏэу догъэгъуагъуэ, Унэгъусэхэр пащтыхьым къыхуокӏуэж. Докӏуэ, докӏуэ, Истамбыл докӏуэж. Ди адыгэжь дыщэм Урысейм дырейщ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ гущэм удзыр щогъагъэ, Дэ дызэщӏэгъуагъэурэ ди хэкум дырах. Докӏуэ, докӏуэ, Истамбыл докӏуэж. Ди адыгэжь дыщэм Урысейм дырейщ. Щӏыгур къыщысыс гущэкӏэ бгыжьхэр щӏотӏысыкӏыр, Тенджыз фӏыцӏэжьым дэ дыщӏотӏысыкӏ. Докӏуэ, докӏуэ, Истамбыл докӏуэж. Ди адыгэжь дыщэм Урысейм дырейщ. Ди гухэлъ лъэрам гущэрэ жьыбгъэм зэрехьэ, Алыхьым жиӏэмэ, дызыхуехьэжынщ. Докӏуэ, докӏуэ, Истамбыл докӏуэж. Ди адыгэжь дыщэм Урысейм дырейщ. Тенджыз фӏыцӏэжь гущэм кхъухьхэр щызокӏуэ, Ауэ дэ дыздэкӏуэм зыри хэдмыщӏыкӏ. Докӏуэ, докӏуэ, Истамбыл докӏуэж. Ди адыгэжь дыщэм Урысейм дырейщ. Докӏуэ, докӏуэ, Истамбыл докӏуэж. Ди адыгэжь дыщэм Урысейм дырейщ. Алий, мис япэрей уэрэдыр къыжыпӏа. Иджы мыпхуэдэ зы упщӏэ сэ къысхуэушащи, ар уэзмыт хъунукъым. Уэрэдыжьым сыт уэ узэрыщыгугъыр? Уэрэдыжьым дауэрэ узэрыхэплъэр? Сыт къыуипэсынкӏэ, сыт къыуигъэщӏэнкӏэ? Къыбдэгуэшэфу плъытэрэ уэ? Хьэкъэ.